Zagranie kolejny raz w Final Fantasy IX planowałem długo, zanim nawet powstał mój kanał na YouTubie. Jakoś nie mogłem się przemóc. Po części dlatego, że dziewiątka była moją najmniej ulubioną odsłoną finalisk wszystkich, które wgrałem. Nie twierdzę, że była to zła gra, bo nie. Była jak zwykle świetna, ale nie tak świetna jak ósemka. Wreszcie w 2025 roku się przemogłem i ponownie zanurzyłem się w historię małpiego chłopca i jego wesołych kompanów. Cześć, ja nazywam się Krzysztof Energik-Micielski, a to recenzja spóźniona o lata gry Final Fantasy IX w wersji na pierwsze PlayStation. Zapraszam. Na początek wyjaśnienie. Zdecydowałem się zagrać w tą wersję najbardziej dziewiczą na klasycznym PlayStation. Miałem ku temu kilka powodów. Wszystkie oficjalne remake'i wypadają dość słabo. Wysoka rozdzielczość postaci nie pasuje do teł w niskiej rozdzielczości i wygląda to kiepsko. Dlatego wersja na PlayStation jest najbardziej według mnie spójna ze wszystkich. Oczywiście są jeszcze mody, upskalowanie AI i tak dalej, ale też postanowiłem odpuścić i skupić się na takiej wersji, jaka faktycznie wyszła i w jaką grali gracze w 2001 roku i przyznam, że była to chyba najlepsza decyzja. Akcja gry dzieje się na planecie Gaia. Wcielamy się w chłopca z małpim ogonem Zidana, który właśnie przybywa do Aleksandrii, aby porwać księżniczkę Garnet. To wydarzenie zapoczątkuje serię kolejnych przygód, które doprowadzą do walki, której stawką będzie ocalenie całej planety. Historia, jak to w finalach, jest mocarna. Tym razem seria cofa się do bardziej średniowiecznych i baśniowych klimatów. Dzisiaj bardziej to doceniam, wtedy średnio mi się to podobało. Fabuła, mam wrażenie, że jest bardziej lekka, mniej mroczna niż w dwóch poprzednich częściach. Nadal ratujemy świat, nadal jest ogromne zagrożenie, ale z racji, że gra wprowadza trochę humoru, jest to po prostu lżejsze w odbiorze. Gdy pierwszy raz grałem w Finala 7, byłem raczej średnio zadowolony. Nie rozumiałem aspektów japońskich RPGów. To naprawiło się w części 8, która jak dla mnie poprawiała wiele mankamentów 7, na przykład to, że postacie były normalnej postury w każdym momencie. Niemniej 8 zachwyciła mnie niegłupią historią i fenomenalnymi na swoje czasy cutscenkami. 9 pod kątem oprawy stanowiła dla mnie krok w tył. Dzisiaj, znając serię lepiej, doceniam, że Square Enix chciało spróbować z jednej strony dla mnie czegoś nowego, ale dla hardkorowych fanów był to powrót do klasycznych odsłon finali. Fabuła potrafi wkręcić, trudno nie polubić niezdarnego czarnego maga Viviego czy surowego Steinera. Każda z postaci to osobna historia, która dodaje wszystkim w naszej drużynie głębi. To nie papierowe ludki, które mają dobrze się bić, to postacie, które mają swoje problemy czy demony, z którymi próbują walczyć. W moim przypadku postacie dzieliły się na te, które lubiłem i którymi chciałem grać, oraz te, które były irytujące i których wolałem na ekranie nie oglądać. Do tej drugiej kategorii zaliczam wiecznie głodnego Queena czy wyszczekaną dziewczynkę Eiko. Niemniej, nawet te nielubiane przeze mnie postacie miały za sobą jakąś miejscami skomplikowaną historię. To duża zaleta nie tylko 9, ale wszystkich finali. Dobrze rozpisane postacie, które zdają się być istotami z krwi i kości. Choć dzisiaj powinienem napisać, że Final 9 to typowy RPG, to nawet wtedy nie byłoby to prawdą. Typowe RPG jak klasyczne Eye of Beholder czy Dungeon Master to gry, które mocno odstają od tego, co oferuje Final. 9 stawia na bardziej miękkiego i przystępnego RPG-a. Mamy co prawda sporo statystyk, ale na ich wartość mamy ograniczony wpływ. Postacie levelują, ale nie przypisujemy punktów doświadczenia w statsy, które nas interesują. To dzieje się automatycznie. Poprawić statystyki możemy jedynie elementami uzbrojenia, ale do tego jeszcze wrócę. Niemniej system jest zdecydowanie wygodniejszy, nie trzeba ślęczeć nad każdą statystyką, tutaj dzieje się to wszystko z automatu i jest bardziej płynne. Mam też wrażenie, że 9 została stworzona z mniejszym rozmachem niż 7 czy 8. Gra jest bardziej liniowa, mniej tutaj błądzenia, wszystko jest bardziej zwarte. Co prawda poza zwiedzaniem lokacji mamy mapę całych kontynentów, po których możemy się przemieszczać na nogach, z czasem na czokobosach, ale i statkami powietrznymi, ale wciąż wydaje mi się, że świat jest mniejszy. Brakuje mu do ogromu i rozmachu 7. Nie ma lokacji typu Gold Saucer, który pełnił rolę huba z minigrami. Nie znaczy to, że gra jest krótka. Mnie jej ukończenie zajęło 39 godzin, ale i tak sporo zostało do odkrycia, bo autorzy upchali w 9 trochę sidequestów i nawet minigier, ale te ostatnie jakoś mnie nie powaliły. Na przykład skakanie Vivim przez skakankę jest
jest tak samo emocjonujące jak grzybobranie. Tym bardziej, że aby uzyskać najwyższy wynik, trzeba skoczyć 1000 razy. No nie. Innym razem jest łapanie żab czy szukanie skarbów czokobosem. Niestety te zadanka, które miały pełnić rolę minigierek, są po prostu słabe. No i jest jeszcze karcianka. Nie jestem wielkim fanem tego typu gier, więc i tym razem pograłem kilka partii i stwierdziłem, że już mi się nie chce. Karcianka z 8 zdecydowanie bardziej mi podeszła, ale to moje subiektywne uprzedzenie do tego typu gier. Ważnym aspektem finali, jak i każdego RPG jest walka. 9 to wciąż randomowe pojedynki. Gdy pierwszy raz grałem w finala i była to 7, nie potrafiłem tego rozgryźć. Czemu walka odpala się randomowo po przejściu kilku kroków? Nie trawiłem tego i ten element doprowadzał mnie do szału. Przy 9 już bardziej okrzepłem z tą dziwaczną mechaniką, bo przy części 8 zacząłem czerpać z niej radochę. Sam system walki jest bardzo podobny do tego, co było w 7 i 8. Każda z postaci ma pasek ATB, który się zaczyna napełniać. Gdy pasek będzie kompletny, możemy wykonać jedną z kilku akcji. W zależności od klasy postaci może to być atak, rzucenie czaru, użycie przedmiotu czy wykonanie akcji specjalnej dla danego bohatera. Po wykonaniu na przykład ataku pasek się zeruje i zaczyna napełniać się od nowa. Przeciwnicy działają na podobnej zasadzie, choć nie widzimy ich paska ATB. Zamiast znanych wcześniej limit breaków mamy tryb trans. Ładuje się on o wiele wolniej, ale pozwala korzystać z trybu dłużej niż jeden specjalny atak. Pomysł był spoko, ale trans jest mocno nieprzewidywalny. Odpala się zazwyczaj na jakichś lojtasach, a zaraz potem jest potężny boss, a pasek zaczyna się napełniać od nowa, więc raczej nie ma co na nim zbytnio polegać. Ozdobą serii są samony, w tym wypadku eidolony, to potężne istoty przywoływane przez odpowiedniego bohatera. Towarzyszy im animacja, a zadawany cios w teorii powinien zadawać potężne obrażenia. Same eidolony bardziej stonowano względem dwóch poprzednich części. Animacje nadal są świetne, ale istoty nie sprawiają wrażenia aż tak potężnych jak wcześniej i ma to sens, bo co z tego, że ładuje się bombastyczna animacja, a samon wydaje się przepotężny, a potem zabiera mniej energii niż jedno machnięcie mieczykiem. Dla mnie w tym wypadku stonowanie tego elementu to duży plus. Eidolony to część dobrze znanych istot z poprzednich odsłon, a więc mroźna Shiva czy ognisty Infrit. Fajnie wypadają animki poprzedzające ich ataki, są odpowiednio efektowne i nawet pomimo, że oglądaliśmy je już kilkanaście razy, wciąż nie nudzą. Warto wspomnieć o abilities, czyli o ciekawej mechanice pozyskiwania nowych umiejętności i czarów. Te są przypisane do danego oręża, na przykład hełmu. Każdą z umiejętności możemy się nauczyć, zdobywając punkty AP w walce. Jeśli danej umiejętności się nauczymy, zostaje już ona przypisana do postaci i zmiana oręża jej nie usuwa. Aby nie było zbyt prosto, umiejętności możemy przypisać do postaci, ale do tego potrzebujemy specjalnych punktów. Te zdobywamy poznając nową umiejętność. Trochę masło maślane, ale system się sprawdza, bo wymaga żonglowania orężem, aby poznać jak najwięcej czarów i możliwości, ale też nie umożliwia korzystania ze wszystkiego naraz. Trzeba starannie je dobierać, a dodam, że te co lepsze wymagają więcej punktów, więc trzeba siłą rzeczy z czegoś rezygnować. Naprzeciw nam gra rzuca różne rodzaje przeciwników. Ponownie są one podzielone na kategorie typu nieumarli, ptaki, insekty, demony itd. Większość przeciwników ma swoje słabe strony, np. większe obrażenia przy użyciu lodu czy wiatru. Dobranie odpowiednich czarów da nam sporą przewagę w walce. Niezmiennie fajnie wypadł design przeciwników. Niektórzy z nich, jak chociażby Ash, wyglądają naprawdę srogo i nawet dzisiaj, pomimo braku poligonów, oglądało mi się je z dużą przyjemnością. To, co zdecydowanie mi się mniej podobało, to kolejny element, z którego słynęła seria, czyli cutscenki. Nie mają one podjazdu do fenomenalnych filmów z części 8, choć zdecydowanie wypadają lepiej niż w 7. Podobały mi się momenty, kiedy gra montuje prerenderowane cutscenki z generowanymi w czasie rzeczywistym postaciami. Robiono to już co prawda w 7, ale wciąż robi to na mnie wrażenie. Jednak same rendery są, no cóż, raczej dość kiepskie w stosunku do fenomenalnych animek z 8. Final Fantasy IX jest bardzo przyjemne w rozgrywce. Widać, że postacie stają się potężniejsze i z każdym poziomem. Zadawane ciosy
ciosy zadają coraz więcej obrażeń, jest w tym jakaś dzika satysfakcja. Mam też wrażenie, że gra jest prostsza niż poprzedniczki. Napis Game Over widziałem może ze 3 razy i to tylko dlatego, że walka źle się ułożyła. Nawet końcowy boss padł po pierwszej próbie. Tym bardziej twierdzę o łatwości rozgrywki, bo nie jestem jakimś RPG-owym wymiataczem, a i tak bez najmniejszego problemu dałem sobie radę. Nie jest to wada, bo dzięki temu gra się w to bardziej płynnie. Jednak jeśli lubisz grindować, to też znajdziesz tutaj na to miejsce, ale to tylko jeszcze bardziej ułatwi dalszą rozgrywkę. Oprawa jest świetna, uwielbiam to, jak Square wyciskał ile mógł z PlayStation i widać, że wielokrotnie doskonale mu się to udawało. Dzięki temu, że grałem w oryginalną wersję na pierwszym PlayStation, gra ma fajny retro sznyt z charakterystycznymi przeskakującymi teksturami, które wynikało z tego, że konsola nie obsługiwała operacji zmiennoprzecinkowych. Niskie rozdzielczości tła tak nie kłują w oczy, jeśli pasują do rozdzielczości postaci i to też się fajnie sprawdza. Owszem, tracimy sporo na czytelności, bo twarzy bohaterów podczas gry raczej nie zobaczymy lub zamiast niej będzie zlepek pikseli, ale to też dodawało grze trochę retro uroku. Względem dwóch poprzedniczek gra wydaje się być bardziej słodka, może tak bym to określił. Niektóre z designów postaci to klasyki, jak świetnie zaprojektowany Vivi, który zawsze będzie mi przypominał Orko z He-Mana. Reszta postaci wcale nie wypadła gorzej. Granie na oryginalnej konsoli to też bardzo niestabilny klatkarz. Gra przy bardziej epickich czarach potrafi zwolnić i to dość znacznie. Pewnie, żeby się chciało mieć stałe 60 klatek, ale z drugiej strony to też w tym wypadku dodaje pewnego uroku. Myślę, że dzisiaj oryginalna wersja gry nadal jest całkiem ładna. Na pewno bardziej mi się podobała niż wersja zremakeowana czy oparta na modach, ale to już subiektywne zdanie. Final Fantasy IX to gra, która się nie zestarzała aż tak bardzo. Mechaniki nadal są dobre i bawią jak dawniej. Historia jest może mniej mroczna i bardziej lekka, ale wciąż ciekawa, z dobrze zarysowanymi postaciami. Gra błyskawicznie mnie wciągnęła i nie pozwalała odejść od niej aż do zobaczenia napisów końcowych. To jest właśnie magia finali. Nieważne, czy to będzie typ z wielkim mieczopistoletem, czy typ ze szpiczastymi włosami, czy małpi chłopiec z ogonem. Te gry są po prostu bardzo dobre. Czy zmieniłem zdanie odnośnie 9? I tak, i nie. Na pewno lepiej według mnie wypadła niż stara 7, ale wciąż gorzej od 8, która nadal jest jednym z moich najbardziej ulubionych finali. Oczywiście gdybym dzisiaj ponownie zasiadł do klasycznych finali, możliwe, że moje zdanie by się ponownie zmieniło. Niemniej 9 to bardzo solidny tytuł. Fanów retro zachęcam do sprawdzenia gry w jej dziewiczym stanie. Reszta może rozważyć raczej wersję modowaną niż oficjalny remaster. Final 9 to też ostatnia odsłona na pierwsze PlayStation. Kolejna część pokaże możliwości nowej konsoli i różnica będzie kolosalna. Niemniej, 9 nadal świetnie się broni. Myślę, że można śmiało po nią sięgać bez obaw o to, że odbijecie się ze względu na liczne archaizmy. Polecam. Jeśli film Ci się podobał, zachęcam do subskrypcji lub wsparcia mojego kanału na portalu patronite.pl. Film o podobnej tematyce znajdziesz tutaj, natomiast z drugiej strony znajdziesz film wygenerowany przez platformę YouTube. Zachęcam również do odwiedzenia moich social mediów, grupy Energikowcy na Facebooku oraz serwera Discord. Linki jak zwykle w opisie.